Sultano, ĉu jen ni vodie vi dio kaj hodiaŭ mi havas nenion interesan por fari kaj fakte mi ŝatas tion, ĉar dum la semajno mi estis ege okupata kaj hodiaŭ mi simple volas fari tion, kion mi deziras en la momento. Do nun mi iras al la kababa butiko, ĉar mi devas aĉeti la tagmanĝaĵon de tie, ĉar mi tro pigras por fari ion hejme. Kaj fakte hodiaŭ mia edzino ne sentas tiel bone, do ŝi ankoraŭ estas en la lito, do mi iros tien, mi aĉetos tion, mi iros hejmen kaj espereble ni povos spekti kelkajn filmojn kune, kaj poste mi ne scias, eble mi simple montros al vi mian domon aŭ la lokon aŭ mi tute ne scias. Vere ĉi tiu videoblogo ne havas celo, do pardonu min se ĝi estas iom enuiga. Oh, fek, ŝajnas ke Kristnasko pli kaj pli proksimiĝas. Do jen la kebaba butiko, ni ĉiam iras ĉi tien, ĉar ili faras la plej bonajn manĝaĵojn. Do mi ĵus mendis la manĝaĵon kaj havas ĝin ĉi tie. Bongustas! Estas problemo, mi tute forgesis mian ŝlosilon. Mi esperas ke mia edzino ne jam endormiĝis. Do unu momenton devas telefoni al ŝi. Hey Kananjo, I forgot my keys. Can you buzz me in? Okay then, bye bye. Do mi simple staras ĉi tie kaj atendas la edzinon kaj mi devas tondi mian hararon, sed vere mi tre malŝatas tondi mian hararon, ĉar mi ne havas tiom multe, sed ĉi tie ĉe la flankoj kaj la dorso ĉiam tre longiĝas, sed je la frunto mi preskaŭ ne havas. Jen la edzino. Hello. Kion vi faras? Kio estas la problemo? Kio misas? Do ni ĵus manĝis kaj mi nun estas kun la edzino en la lito. Kiam mi iris al la butiko kaj revenis, mi fakte ŝvitis multe, ĉar hodiaŭ estas ege varme ĉi tie. Mi ne povas vidi la sunon. Estas nur nuboj tie, sed ankoraŭ estas ege varme. Kaj nun mi simple spektos kelkajn filmojn per mia iPado kaj eble poste, se mia edzino deziras, ni povas spekti la novajn epizodojn de The Walking Dead kaj Game of Thrones, se mi povas trovi ilin, ĉar ni ŝatas tiujn televidseriojn. Do jen ĉio! Do nun estas la tria vespere kaj mia edzino ĵus faris patkukojn kaj mi volas montri ilin al vi. Kiel vi povas vidi, ili estas ĉi tie. Kion vi pensas? Patkukojn kun glaciaĵo verŝajne estas la plej bona manĝaĵo en la tuta mondo. Jen la glaciaĵo estas ĉokolado glaciaĵo kun biskvitoj, jes. Kaj jes, mi volas nun manĝi. Jam, patkukoj. Do bone. Kaj jen unu perfekta patkuko. Mi tre ŝatas ĝin kun glaciaĵo. Kato? Kato, kion vi Kato? Kato? Kion vi rigardas? Kion vi rigardas? You watching the TV, Kato? Oh, ŝajnas interesa, ĉu ne? Fek al mia hararo, vere, mi ne povas... Do, mi volas diri... ke unu el la plej teruraj aferoj pri loĝi en apartamento sur la grunda etaĝo estas la fakto, ke la homoj, kiuj loĝas en la pli superaj etaĝoj, akcidente, intence, mi ne scias, elĵetas aĵojn de siaj apartamentoj kaj kompreneble tiuj aĵoj falas grunden ĉi tien. Do ekzemple, mi ofte eliras kaj trovas, ke mia apartamento, mia malantaŭa korto, estas plena de diversaj aĵoj, skatoloj, cigaredoj, kartonoj, vestaĵoj kaj tiel plu. Kaj ĉiam estas feka afero, ĉar mi devas purigi ĝin. Kaj kiam mi unue aĉetis ĉi tiun apartamenton, mi pensas: "Oh, bonege! Mi povas havi malantaŭan korton, mi povas ludi tie, mi povas
rosti mangiaggio tie bonege sed mi ne plu ofte uzas ĝin simple pro la fakto ke mi timas ke io falas sur mian kapon kaj fakte mi memoras antaŭ 6 monatoj mi eliris faris ion ĉi tie kaj eniris kaj tuj kiam mi eniris mi aŭdis plaŭdon kaj kompreneble mi denove eliris kaj vidis ke estas granda vitro sur la tero. Kai kiam mi rigardis superen, mi povis vidi ke ĝi falis de la kvara etaĝo sur mian malantaŭan koton. Do kompreneble se mi estus ĉi tie, verŝajne ĝi mortigus min. Do mi ne plu ŝatas esti ĉi tie kaj fakte mi timas ke mi nun estas ĉi tie. Do mi havas planon. Mia edzino estas en la ĉambro kaj nun mi eliras el la apartamento kaj mi iros al la fenestro por timigi ŝin kvazaŭ mi estas fantomo kaj mi ne havas pantalonon. Do nun ni iros ĝin. Do mi devas esti tre silenta. Mi ne scias kiel mi povas fari ĝin. Do tio estas la fino de la videoblogo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi staras ekster via fenestro kaj mi timigos vin. Kai kiel ĉiam mi devas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tuj estas Andrew Timp, Alexander Tolfesen, bonkora komencanto, JZ Nako, Zudisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, James Harlan, Tommy Lindsley kaj vi ĉiuj. Fek, kio okazis? Unu momenton, mi devas ripari mian toĉemizon ĉar mi ne uzis tion. Vi ne volas vidi tion, do ĝis!